Aku penasaran sama air terjun yang membeku guys. Apakah kita bisa ke sana? Ayo ikuti aku guys. Seperti biasa kita akan mengambil batu 2 buah guys. Ayo kita bawa ke atas. Kita bawa ke atas semua. Kita susun menjadi 2 ya guys. Ayo kita turunkan. Tes. Mantap. Oke, kita naik ke atas guys. Pasti terbang nih guys. Wih. Kan bener guys, terbang guys. Dan saatnya kita akan melompat ke bawah guys. Satu, dua, tiga. Mantap guys. Apakah kita bisa ke situ guys? Waduh. Wih, tenggelam guys. Ternyata tidak bisa. Jangan lupa subscribe ya guys.